Tab cas lam muaj ib tug hluas nkauj zoo nkauj tag npaum tuaj ntawm no ne. Tus muam, koj tuaj los? Tus muam, koj tuaj dab tsi ntawm no? Kuv tuaj nrhiav koj ntag. Los, kuv twb tsis tau pom, tsis tau paub koj dua li. Koj tuaj no muaj dab tsi os? Twb yog kuv yuav mus nkaum paj nkaum nruas, tsis muaj neeg nrog kuv mus, es kuv thiaj li tuaj yaum koj. Ab, tus muam, luag zej zog twb muaj coob, cas koj ho tsis mus yaum? Koj ho tuaj yaum tus neeg pluag khaub hlab li kuv no, es kuv yuav ua cas nrog koj mus tau os? Luag zej zog yeej muaj coob, tab sis kuv xav kom koj nrog kuv mus ne. Los, kuv muab cev khaub ncaws no rau koj hnav, es koj nrog kuv mus na yom. Yog koj muaj siab xav kom kuv nrog koj mus los tau kawg. Leej muam, koj hais rau kuv hais tias wb yuav tuaj mus nqos paj nqos nruas, cas ho pom muaj wb ob leeg xwb mas? Nraug na, twb yog kuv pom koj nyuaj nyuaj siab, es kuv thiaj li coj koj tuaj ncig ua si seb koj lub siab puas kaj no. Los, leej muam, koj yog leej twg, cas koj ho paub kuv lub npe? Koj tuaj qhov twg tuaj? Kuv tsis yog neeg ntiaj teb, kuv los qaum ntuj los. Qaum ntuj muaj neeg thiab los? Muaj los mas. Es qaum ntuj nyob siab tag npaum, yog vim li cas koj ho pom thiab paub kuv? Twb yog vim koj lub suab qeej nrov deeg ntawd tuaj txog pem qaum ntuj, ua rau kuv kho siab heev es kuv thiaj li nqis los ntsib koj ntag. Leej muam, neeg ntiaj teb muaj coob leej ntau tus txawj tshuab qeej, koj tsis saib kom tseeb tsam tsis yog kuv ne. Nraug na, koj lub suab qeej nrag ua mob kuv lub siab. Kuv yeej saib tseeb lawm hais tias yog koj lawm os. Ab, cas kuv lam ua ib tug npau suav zoo tag npaum li ne? Tus neeg txom nyem li kuv no kheev lam muaj tseeb tiag mas.